Үтө күннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэрии, ыытааччы мин Константин Матананов уонна мин бүгүҥҥү ыалдьыппыт Александр Столярчик. Дьэ, билиилээх тренер, актер, модель Тренер. уонна риэлтор диэ. Үтө күннэн. Үтө күннэн, Константин. Александр Өймөкөөн оройуонугар төрүт сэлиэнньэтигэр түөрт уоллаах Галина Хаитовна уонна Владимир Степанович Столярчиктар дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Оскуолатын бүтэрэ Дьокуускайдааҕы Петр Иванович Дудкин ааттан сибээс уонна информационнай технология колледжыгар үөрэммитэ. Оҕо эрдэҕиттэн спорт эйгэтигэр уһуйуллан, эт-хаан өттүнэн кыахтаах буолан эбии тренер идэтин баһылаабыта. Ол да быһыытынан билигин спорт инструкторынан үлэлиир. Александр араас киинэҕэ үгүстүк уһуллар буолан артыыс, фотомодель быһыытынан эмиэ биллэр. Хоту дойду хоһуун уола иллэҥ кэмигэр айылҕаҕа, булка-алка, балыкка сылдьарын туохтааҕар да ордорор. Ча бүгүн тугу астаан көрдөрөбүт дьоммутугар? Так, бүгүн биһиэхэ аспыт балык буолар основата. Бу прям дойдубуттан мин харю саҕаллым. Жарха. Сахалыынан жарҕаа дииллэр. Бу индигир балыга биллэр. Ол элбэх киһи билэрэ буолуо. Индигир өрүү хаамый деликаты хэдих хэп. Онтон мин оҥоробут. Мантан билин биһи уха оҥоробут. Уха уонна салат кеми кыртыга биэхпит. Онно кара чайдаахпыт. Чахаҕалыхха да. Эн буона чона балыкка түһэҕин да. Мин уха оҥорум. Аха. Мин уонна ити картошкатын мин кыргы турабын да. Аха. Мииммит уже уута бэлэм турар. Оргуйан эрэ. Так, бастаан бастаан туохтан хаалыбыт дии. Уубут оргуйар. Соответственно, тууһубут да. Ол кэннэ балыкпытын оргуйа тургугабыт. Картошка киирэр. Ага, картошка өр буһар буолан эмиэ балыгы кытта киирэн иһэр. Он полностью буһар. Балыгы оҕустубут, ол кэннэ ингредиенттары уже угуохха. Оччо онно кини основной амтанын эрэ биэриэхтээх. Ага, амтанын эрэ биэрэн курдук. Ото хаарыы сонно бэйэтэ туох диэ? Кымнаҕас балык дьэ. Кымнаҕас балык түргэнник буһар. Отон туохтар үөрэппиттэрин курдук да дьону мин үөрэппитин курдук балык уктубут харааман хайда да уже бустар эмэр. Ол иһин харааман хайбытын көрдүбүт, хостубут. Дальше ингредиенттары. Так. Сөп. Луктарбытын Картошкатын кабелин уга турам дьэ. Александровна уонна бэйэн ити дойдугун туһунан картык сырдатарым буолла. Өймөкөөн улууһа диэтин дии. Аха, мин бэйэм Өймөкөөн төһүдьүбүн. Кыра бөһүөлэк төрүттэн. Төрүт кыра бөһүөлэк. Кыра нэһилиэнньэлээх 200 киһи. Хөп, ол онно прям таспытыгар Индигир өрүс сытар. Ол онно тахан балыктыыбыт, устубут балык. Отон барытын онтон ылаатабыт тиэххэ. Бэйэм туспунан кэпсээтэххинэ, ийэлээх аҕам Владимир Степанович уонна Галина Хейтовна үһүс оҕолоро буолан турабын. Бииргэ төрөөбүт Бииргэ, бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Бар уолаттар. Аха. Бар уолаттарбыт. Түөрт уол дьэ. Түөрт уол. Отон дьиэҕитигэр ас астыыр булахат дьэ. Астаан. Биэхэ оннук эдьиий балта диэн хоох. Ол иһин Дьиэ үлэтэ, ас астааһын, иһит суйааһын барыта биир биэппит испиэт. Ол ийэбит көмөлөһөбүт да. Ол да үрдүнэн аҕабыт тыаҕа, бултка, алтыка барытыгар сыһыаннаһар. Соһо биһини диэхэ, көрдөкпүтүттэн. Ол иһин прям оннук тардыһыылаахпыт. Айылҕаҕа Айылҕаҕа тардыһыылаахпыт. Туора свободное время көһүннэ даҕаны айылҕа диэххэ наар. Билин холор основной үлэн риэлтор диэн дии. Уота холобур туох дьиэ атлааһына. Да, блин, основной үлэн риэлтор. Дьоҥҥо дьиэ булан бирэһэн, дьиэ эрэ буолбахха тутуу, учаастак ким барыта киирсэр онно. Дьоҥҥо хаҥа дьиэ булан бирэбит, атлаһабыт. От А до Я сиитэ сылдьан. Сделка, туох документация барыта барытын оҥорон биэрэбит. Онон дьоҥ олох удобнай. Онтон ипотека өттүнэн билигин кылгастык эттэххинэ истибиккит буолуо билин бааннар кырдык бартыгараан турар. Ключевой ставка үрдээтэ первоначальный взнос 35 бырыһыан буолан турар. Ата холур киһи мээнэ киһи киссибэт үйэтэ кэллэ хаду. Оннук диэхэ. Ол да буоллар билигин дальневосточный ипотекалар бааллар. Дьоннор бары онон хапсан ылаһатыыллар. Дальневосточный ипотека эдэр ыал хапсар 35 саастарыгар включительно. Эбэтэр медицинскэй педагог үлэһиттэр. Стаха суох. Аха. Саналыктарын сөп. Так, уубут оргуйда балыктын. Так, ухаға хам үші балык төбөтө бассар. Ото уҥуохтаах эн булайды. Бу эн уже эрдэ растан аҕалбыккын дии. Бу мин дойдубар барбат түгэммэр хөп. Бу дьонум прям балыктыыллар бэйэлэрэ. Оны бу буолаттаргар маннык бэлэм уже контейнерга астаан ыыталлар аха дойдубуттан. Ото дойду ахтылҕана Ол иһин лохан махтал диэххэ түрпүттэрбэр маннык уже бэлэм ыыталлар диэххэ. Бэлэм өтүн туох Мен хотя туох халаат кэнин бераанда. Филе. Ки филе хеп болуға ди. Болу. Маны уоға хоқ баһарықпыт. Ага. Онно хуордахпын холбуут, коврахпытын. Тара, онтон маны балкын барын укту. Так, балы уктубут. Так, сразу туһан биһи халыппытын. Бу тустаах перец сразу. Манна уже на любителя. Аҕайа кутуох хайап ким тууһу сөбүлүүр киһи элбэх соҕу ол ол да дүнэн тууһу кырын хиһатых ханаады. Тоҕо диэн иһин биир сахар курдук доруобуйа охсуулаах. Кырдык амтан эрэ чувствуйданыахтаах. Отан били тугу тренер им боларын быһыытынан дьэ ол аһылыккын туттунаҕын була. Тренер быһыытынан аһылыкпын көрүнэ хатыыбын. Ото вредный вредный хиатаабаппын. Ото бир ки туор вредный тухтар киирэлэр диэххэ астар. Бир киһи хиэн баҕарар фастфуд да буолдун түргэн ити улахан сахардаах газировкалара эти барта, конечно, утахтар эти барта вредный билген. Ол да боллар кырдык киһин бир амсайаналар хайдахтан хин би киһи боллах бите сладкайга хин бир тардыһар киһи ол да боллар бу в меру надо кырдык кырыхаралаан. Ото вообще испят боллах өстүчү. Бу хамы олох жизненный у болла дибиха урасу. Киһи мэн эпеттере болу хеттон барахын уттан турар диэн. Ол эн Эреманы лымыры. Бу уже бу ухаабытын буһара турабыт дии. Аха, ухаабыт оргуйа турар. Халааппытын оҥоробут. Это бу түргэн, олсан балык түргэнник буһар булабат да. Арыы бустара билин хаалаан барыахпыт. Так, чонтон кинээ киириэххэ киһи биһи эйигин көрөн холур сериалга уһуллаҕын киинэлэргэ бааргын дии. Ол туһунан кырдык кэпсиигин да. Хайдах кэлбиккиний киинэҕэ? Аха. Это киинэ өттүнэн эттэххинэ хайдах онно киирэн хаалбыппыный да. Мин бэйэм киинэ эйигин өттүнэн үөрэ оһох ки буоллаҕым дии. Актерскай үөрэх хоох. Актерскай үөрэх хоох, мастерство хоох диэх хаалла. Ону билэргит болу торт астааччы Мария Столярчик эдьиим диэххэ, грубо говоря, убайым кэргэнэ аһап. Кини историһыгар, блогар наар көстөр этим. Дьиэтигэр торт астааныгар кырдык көмөлөһөр этим. Онно кырдык хаптаран маннык кырдык билиилээх буолбутум диэххэ. Оны дьоннор көрөн, аха, реклама, оны дьоннор көрөн реклама ыҥырар этилэр, таҥас да буоллун, даже косметика да баар этэ диэххэ. Дьон көрөн кырдык билэр буолбута. Ол кэннэ конечно, бастакы сериалга ыҥырбыттара мин улахан туох диэххэ долгутуулаах момент буолбута оннук олох риска ону мүкчүк мүк мүк туппахха хепсиэр буллаам диэн бачча хайаабыттара шанс кэлбитигэр кастинг ыҥырбыттара көрбүттэрэ туппуттара хаппыттара диэх он биллэриэхпит диэбиттэрэ ол кэннэ ыҥырбыттара сериал аатын онно билбэт этим ол сериал бытаата күлээринэ күрээн Онто олох бастакыбын улахан манна камераларга эн көстөр буоламмын олох ынырык долгуйан мухмах туттан диэххэ Сыа халта сыа халта хаҥар аха онно киһи маннык текст берелер улахан текстэ оны көрөҕүн үөрэтэҕин ол текст текстин өйгөр тутаһайдаҕын өйгөр тутаһайдаҕын өссө эмоциян көдөрүөхтааххын Оны опыт киһи көрхан буллаа. Наизусть үөрэтэҕин булаады. Ото наизусть оны бэйэн тылгынан хэптээхтик этэ хатаа курдук этэллэр. Оны хин биир төһө хэптээхтик эппиккинэн ол дүнэн өссө плюс эмоция көдөрүөхтээххин. Дьиннээх реально. Осанан уһуллар ыарахан эбит чонна киинэ уһуллар. Олох ыарахан. Оннук элбэх практика надо. Оло практика того Үөрэх булуу дии. Үөрэх. Үөрэх, уонна практика. Маннык уһуллуу доһу этэллэрин курдук уһуллубат иҥин бириэмэлэрин баалларды. Ол да үрдүнэн үлэ уһуктан баһыппах маннык сиркилэ иннигэр бэйэҕин көрөн туран маннык эмоцияҕын, выраженияҕын маннык прогрессты ханаада ден. Бэн бэҕин. Аха, бэн бэҕин. Онно уһулларыттахпына, конечно, көрөллөр бу актердар. Отон сжатый олоробун, там долгуйабын, да. Ону сүбэ-ама биэрэн хайылар, көмөлөһөллөр. Син биир биир проектка уһуллабыт. Ол да буоллар дьоннор бары хайдах диэххэ Отон добрый байт сыһынааллар. Ол эн хатаабаххын бар олор диэн биспэттэр. Оннуга. Манныккын, манныккынан көр, варианнары бериллэр. Ото биир сүрүн үлэҕэ тула бары кыттыһан бар. Аха, кыттыһан биир Бэйэни поддержкалаһан диэн баалла. Отону хин бир маннык үлэ курдук көрбөттөр маннык кырдык семья курдук буолан уже биир тема биир тема семья курдук буолан Балыктыр чорба саһарчы буста. Көрө Александр. Сатта. Он туспа хоторон диэхпит, онтон соус оҥорон, ха? Ухаабыт чугаһаата. Соуһун туһунан эмиэ кырдык сырдатан ыларын эбит олдар. Бу балыкка осанан туох бастарда. Кырдык кислай. Онно уонна бу интэриэһинэй диэн биһиэхэ туох лимон, хартыыһа уонна бу сымыт желтога ха. Онно основата бу арыы буолар. Онно кырдык туус биэрэр. Онно туор амтан биэриэҕэ. Үчүгэй баа буолуоҕа. Балыкпыт практически бэлэм буолла. Аны хаппахтаан туруорукка. Наһаа күүстээх окко баабаппыт. Арый туох буолуннаан. Начтан бирэ. Көрөн. Так, бу көрөргүт курдук балыкпыт хараҕа маҥхайбыт диэххэ. Прям смело буспут диэххэ. Отон харбах диир буоллаххына манна көрдүк арыйан көрүөххэ. Тэһэҥҥэ көрөҕүн. Ааха, тэһэҥҥэ ман бу сүнньүн уҥуоҕар дылы. Очо бу дьиэҕитигэр маннык элбэхтик буһаран сиир ааһан куппулаайы. Ааха. Сүнньүн уҥуордан көрдүбүт хаана хоох уже хостук хайат. Отон наһаа өр турдаҕына кини хайан хэпти. Аха, наһаа турдаҕына арахсан хаалар бар, боччу буһан хаалар, сымнаан хаалар. Чэ, Александр, бу балыкпыт эмиэ буһан эрэр. Бу жареный бэлэм буолла дии. Жареный Хоторон биһиэхэ. Тоҕо диэтэр арыытын обраа иһиэҕэ дии. Хэ, ото чыкыдьык бастакы съемкан туһуттан кэпсиигин да киинэҕэ хайдах буолар эбитий, төһө долгуйбуккунуй? Бастакы съемканы быстахтардан кэпсээтэххэ, отон, конечно, кими да билбэххин, обстановка тиийэн буоле. Кими да билбэххин, эйин ким да билбэт. Сериалы билэргит курдук бастыгы тохтон устан киирэн барбаттар. Маннык прям бүтүүттэн достан барыхтан хеп наоборот. Ол биэхэ ким күдээрин күрэн көрбүтэ билэрэ булу онно кырдык 18 плюстан алар бааллара. Оны биэхэ бастыкы туохпут оннук этэ. Аан бастаан онтон хаалаатын да. Онтон хаалаабыттара. Тиийбитим үрдүгүн уһул, олордон кэспиттэрэ уонна үрдүгэр кыыс олорбут. Ол киһи хадда долгуйбат буолуо оннукка. Онно прям долгуйан тылбын туохпун барытын умнан диэххэ. Күстэх бааты хагалаабыт эбит баты Олох күстэ ото оннук хагалаан уже кэнники сыаналар хайдара быдан чэпчэкитик ааспыттар диэххэ. Баар онтон булан эп. Основной долгутун аастаҕа дьэ. Оннук курдук аха. Отун бэйэм да билбэт этим туохтан хагалыырбытын. Ону оннук буолбута. Онтон билигин буолан холор эти түөт тугунан сылдьаҕын дьэ риэлтордыгын киинэҕэ уһуллаҕын өссө фитнес тренергин дьэ ол туһунан эмэ кэпсиигин Тренер туһунан дьэ. Вот тренер туһунан урут-уруккуттан мин хоббим курдук этэ. Ото хайдах онно тиийэн хааллын тренер буолабын диэн. Үлэм кэннэ, үлэм кэннэ нар залга баран бэйэм дьарыктанар буллаам. Миэхэ удовольствиелар курдук этим. Залга үстэн түт чааһы барыр этим. Үлэ кэннэ там хеттеттен тоҕуска дылы бэйэм нар дьарыктанар этим. Ону товарыстарым, родственниктарым туох кырдык үөрэнэн баран тренер буолбаххын диэн курдук идея биэрбиттэрэ. Вот он приятное с полезным диэхэ. Он толкуйдаан хайаан манна куоракка балаага баар этилэр, оннук сертификатлаан үөртэлэр, полный курс үс ый үөрэммитим. Үс ый үөрэммитим, онно онну курдук. сразу тренер буолбутум диэхэ. Ото холор төһө элбэх киһи дьарыктана кэлэрий билигин? Билигин миэхэ основном кыргыттар. Мини-группы, индивидуальные дьарыктар бааллар. Бары основном на похудение. Ол да үрдүнэн иһин биир маннык на мышечную массу бааллар. Мышечную массу это подтягивание мышцы диэхэ. В тонусе тутаһайдаллар. Ото техолор өрөр инден туохха программаҕа киирэр буоллаххына аһылыккын тутунуохтаах баан дии көрүнүөхтээх. Самая основа ол сытар. Хам ыарахан основа ол сытар. Хам ыарахана прям ас. Бэйэтин бэрээдэктэниэхтээх. Бэрээдэктэниэхтээх. Отон сразу мандык ыллылар уонна диета олорон киирэн барар эмиэ сыыһа. Тоҕо диэн олорон неделя ааһы оны организм ынырык улаханнык срывтыыр. Вот стресстыыр срывтаабыт. Соһуйар. Ага, стресстыыр. Онтон эн срывтаан өссө күүскэ аһаан киирэн барыаххына. Ол эмиэ ынырык улахан проблема, ол иһин бэйэм дьоннор бар бастаан куһаҕан привычкаҕытын кыччатын диибин. Очон төттөрүтүн дьайан иһэр Ага, төттөрүтүн эмиэ дьайан. Ол иһин качественно. Ол иһин хорохтор тренеры сыаналаабаттар дии. Бэйэм хайым, бэйэм аһым. Онтон ыһыллан хаалаллар, оны өссө куһаҕан буолар. Оннук эмиэ буолар. Эти бар. Ону хайар бэйэм подопечныйдар бар диэхэр. Сүбэлиибин бастаан куһаҕан привычканы кыччатааһын. Например, кола, оннук маннык иһэр буоллахтарына ону кыччатааһын. Сахар, сахар. Сразу уран баран бистаххан эмиэ стресстик диэхэ. Кыра кыралаан. Кыра кыралаан, аха. Кыччаттын кыччаттын, онтон уже более углубленно калорий, тохтура аан кирен барыбыт. Ча, бу балыкпыт бэлэм буолан эрэр. Оны хостубут байды. Аха, хостаан биһиэхэ. Илдьи буһалигина. Сип-сибиһин наһаа үчүгэйдик көстүүтэ. Сип-сибиһи олу. Хамсаппытына. Бэһэри устаһарпыт балык диэх Жарга хамы ырас угахыдыр. Ханна Хайаттан түһэр уугатта. Ага, хайаттан прям источник источниктарга тихап. Прям ханна уже хахы китти бадда даҕаны хух болор онно. Сөп сөп. Көһөн хаалар. Көһөн хаалар хараза. Ол hem почти индигир төрдүгэр сылдьар самый кыра. Онно индигир төрдө соответственно үрэх ботах, эй, өрүс ботах, үрэх булла. Хайаттан прямо түстө. Мустаах уу түһэ. Мустаах уу прям. Сайыннары даҕаны тымныы буолар диэхэ. Бу хаамы кыдьык биһи туктар айылха хаамы ыраас тутуар сылдьар балыкпыттар биирдэстэрэ буолар. Биирдэстэрэ буолар, аха. Өймөкөөн улууһу. Так, ингредиеннэрбитин аргайдык. Лук киирдэ, күөх. Лук киирдэ, күөх лук, укроп, уонна моркоп. Өссө элбэх витамин эбэн биэрэҕим баайы. Мен билин соус оҥоруом иһэр. Баары кырта кэпсээбитим дии. Желток буолар. Основата желток. Так, оннук туохха. Желток диэн тутух сымыт уоһаҕа диэн баайы. Арааран ылабыт. Икки штука биһиэхэ сөп буолар. Ардаан бараммыт. Бу холор киэҥ үчүгэй баай дойдуга улааттахыт дьэ. Онно булт алт онно дьэ хаамай күндүтэ онно баар дьэ. Онно ким эйигин үөрэппитэ, онно бэйэн сылдьаҕын дуу билигин бултка. Конечно же, хас биирдии уолу аҕата үөрэтэр диэххэ сөп Ону миин аҕам кырдахпыттан соһор этэ. Кус буоллун, балык буоллун. Вот улахан кыылга биһи хаччы сүгүрбэппит, бултаабаппыт. Таба тайах диэҥҥэ барбаппыт сөп. Биһи чисто кус, балык кырадахпытыттан. Ону, конечно, бастакы бултун балык этэ. Хабан баран үөрүү көтүү. Умнуллубат туох момент тихэ. Түгэннэр. Түгэннэр, аха. Ону Ханнык балыгы хаптардын? Отон биллэр курдук жарга булла. Ол спиннинг хайыгында? Ага, удочканан специальная жарга. Биэх энтииргэ балык арааһа бар. Бу жаргааттан хагалаан сылыһар, налим. Остроноска, эти осетр биһинуга сүрүден. Ол да, онно курдук техэр. Тут балык, даже киирэр лохоттор Нельма диэн. Үөһэ таххар эбит. Үөһэ таххаллар аха. Эти бары үөһэ таххан икраларын хайан Ото ыраас ууга тахсаллар ба. Искэхтэрин хааллара. Чара бу соус бутуар була бу туох кутабыт. Биир ложка бу икки хымыт ылбыппыт. Аны хартыыһа куттум. Аны манна буккуйабыт. Ыбылы буккуйабыт. Ол буккуйа туран манна туус, перец. Тууһу оттон эмиэ кырдьык киһи бэйэтэ төһө аһыырын сөбүлүүрүттэн. Ону манна кыра-кыра кутуохха наада бу арыытын. Кыра-кыра кутан буккуйан дии. Ону маны ыбылы мэһэйэбит. Ней тохтун. Ата бу уопсайынан туох балыкка бассар соус диэн һэр. Кыраан бу. Онно манна сөбүлүүн туох кыратык кислай диэхэ дуо? Буоларын туһуттан аны лимон суогун ыгабытын. Барыта маннык туохтаах, уочараттаах. Барыта биирдэ кутан истэххинэ хайыыр кини. Холбоспокко хаалан хаалан иһэр. Кыра-кыратык эбэн иһэҕин, эбэн иһэҕин. Кыратык аһыы арыытын эбэбит. Дьэ. Онто ити соуска киһи туу баҕарарын эбиэн эп туу эбэтэр именно ингредиеннар барыхтара Ото уопсайынан туоҕа балыкка кыратык маннык кислай сладкай наһаа баппла ди кыратык кислай маннык кыра хартыыһалаах туустаах или олох натуральнайдык бэйэтинэн туус перес биһи билэрбитинэн дьэ Туус перес. Бүттэ. Да, судургу атта. Түргэн. Намсайан көрөбүт. Онно кыратык өссө соевый соус эбиэхпит. Тууһа тиийбэт диэххэ уонна сытарда кэлэн биэрэххэ. Да. Бэлэм буолла. Үчүгэй байдык кутан биэхпит. Сөп, балыкпыт бэлэм, сымыыппыт бэлэм. Чэ, барыта орун оннугар түһэн иһэр да кыра-кыралаах. Киинэ холор ити тугар киирдэхпитинэ эмиэ тух ханнык оруолларга оонньуоххун баҕараҕын? Өссө эрдэ инники киинэлэргэ уһуллуоххун баҕараҕын дуо? Онтон, конечно, оннук ыҥырар түгэннээһин буоллахтарына мин хаһан да аккаастааччым ол. Сэпсиэһин иһэбин. Время, как говорится, найдется всегда. Я потом оруоллар ыйыттаххытына диэн именно оннук прям Манныкка бассабын диэн буолбакка да. Ага. Вот любой киһи главный роль оонньуон баҕарар буоллаҕа дии. Он главный ролга иһин биир туох опыт надо буоллаҕа дии мастерство. Отоно Ону бэйэн холор баҕарар буолхан эбии үөрэхтээһин ин диэн курдук сылдьаҕын дуо холор ити билиҥҥи пока оннук туох илим тиэлик. А так оруолларга любой роль оонньуом этэ. Любой прям бандит боллун, тух боллун. Комедияҕа Комедия да боллун. Тоҕо диэн бэйэбин иһин биир любой тухтан боруолаан көрүөхүн баҕарабын. Любой оруолга баар ханнык эрэ талааным арыллыа, кистэлэһэ талааным. Александр Чона, ити холор элбэх пай туохха бааргын, но дьиннээх үөрэҕин туох диэн буоларый? Ханнык үөрэххэ үөрэммиккиний? Дьиннээх үөрэҕим связист. Колледж связи энергетики бүтэрбитим. Олох атын дьэ. Олох атын, аха. Отон бэйэм кыра эрдэхпиттэн биир уол курдук техниканы, физиканы аснар этим. Онно үөрэх хабарбытым сразу связь өттүнэн. Связь барбытым. Үс сыл үөрэммитим, бүтэрбитим уонна по профессии туох Росгвардия үлэлиирбитим. Росгвардияҕа электромонтерун үлэлээбитим. Бу прям охрана, сигнализация, видеонаблюдение бэйбит барын туруор этибит. Ол онно эмиэ биэс тарбах курдук билэбин диэххэ. Олох тугум элбэх. Ошолох атын эйгэттэн олох маннык көһөн кэлии курдук буолар да? Ону курдук буолар. Отон интерескер туох киирбитин маннык хайан боруолаан иһэбин. Оны онно үлэлии сылдьан уже ол кэннэ уже залга көһөбүн, спортзалга. Оны электромонтерный үлэлии сылдьан ненормированный үлэ буолла. Авария туох элбэх буолар этэ онно түбэлтэ. Оны түүннэр иһин турар булахтар эди. Оны оннук хатаммахха ол үлэттэн барбытым. Онно бэйэбин маннык рамкаларга хайылыбы курдук чувствуйдур этим. Онно олорон эрэ эти фотосессияларга хырпаппын да. Онно манна ыҥыраллар, онно кыайан барбаппын. Ол иһин ол үлэттэн барбытым. Более туох оччот. Ол иһин билигин более туох свободный график диэххэ. Киэһэ залга барбын, хасыр да риэлторынан дьарыктанабын. Ол быһыгар тиэн Фотомоделлибын. Модель бар. Ага, модель бар. Уонна киһа уже алтаттан уоҥалы тренердибин. Ото фотомодель девкалы хайдах эти билиҥҥи олоххо ми туох интэриэһинэй туохчу Мини бэйэн талаҕын дуу или ким эрэ эмиэ хайаан биэрэр дуу? Вот в основном магазиннар, менеджердер бэйэлэрэ таххаллар. Бэйэлэрэ таххаллар, бэйэлэрин условияларын этэллэр, уһуллуоххутун хэптүү ыҥыраллар. Ото үксэ таҥас буолар да? Аха, үкс үкс улаханаҕар таҥас буолар. То Волга улаханаҕар таҥас буолар. Улаханаҕар таҥас буолар. Күнүн аныллар онно чо Отон, соответственно, бэйэ-бэйэбитигэр тахсар күн талабыт. Мин эмиэ занятой киһи дии. Ол иһин тап булабыт бириэмэ, иллэҥ бириэмэ уонна тиэн соответственно. Ото эйэх олото иллэҥ бириэмэ диэн төрүт суох була. Барыта оннук графигынан хоруллар. Отон этих иллэҥ бириэмэ кимиэхэ да Вообще кимиэхэ да Просто киһи күүскэ баҕардаҕына любой миэстэттэн быһа тардыахха бириэмэ. Оннук баҕаран туран хайыыр буоллаххына. Ол иһин, например, бу залга эн үлэлиирбэр онно элбэх туох баар буолар отмазка бириэмэ суох диэн. Ону киһи бэйэтин саһанымнаҕына бириэмэтэ хин таххар. Киһи бэйэтин Киһи бэйэтин тутта. Ханнара телефон олордун, ханнара киһи киинэ көрдүн. Ол барыта бириэмэ буоллаҕа дии. Кырдык сынньанан ыллын. Уонна улаханаҕар киһи маннык морально халайар. Физически вот а морально. Ол иһин кыйын залга энергия мох тилер. Залга главное тихо надо. Тиийдин иккис дыхание арыллар, уонна уже олоххор киллэр надо. Мотивациялаах буолта. Мотивация, ага. Оччоҕуна тиэрим буолар Зал да здоровье туна көстеха зал да болбатын үдүнэн хаатаха просто хаамыххан надо. Ыл, ага, ыл киһа тагыс хаам дии курдук. Күрейди. Телефон көрөн баһытыма дии. Телефон көрөн баһытыма. Кетаҕан. Чабы туохпутун кутуохха дии. Соуспутун манны Дьэ, Мандык барыта тиийэр гына тарҕаччы. Ол ресторанская блюдо халат буолла дии. Александр бу мииммит бэлэм буолан эрэр кырдьык. Арыйын бириим да. Бу балыкпытын мандык улан. Балыкпыт хата илигинэ улан улан биһиэхэ. Бу картошката, моркова, лууга барыта буста. Барыта буста. Амтанын бэрдэҕин. Витамин бөҕөтө бэрилиннэ. Бу обычно балык маннык хаттаана хатан хаалар, ол иһин төттөрүгэн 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 биһэбит уонна кыратык тура түһүөн наада. Маны түһэрэн диэн. Бульону бар. Вот так. Ага, бульону бар хатан эрэ. Чуть Эн чайы оҥоротор дии. Так, блин, биир чай бар. Ингредиенттары энергетические травы. Бу бэйэбит отторбут кэн. Ага. Физалис. Физалис. Мүөт. Мүөт. Онна апельсин диир. Онна апельсин бар. Мен ини кырбыам шо. Ага. Физалиһи онна тугун яхы апельсин диир. Ити холор дар үлэнэн жабын диэтинди. Оны бэйэн олохкор личный олохкор бириэмэ тиийэр дуо диэн. Личное время онто миха блин барта ыгым диэхэ занятый хэп. То насыддаттан киһэҥҥэ прям дьиэбэр грубо говоря уонаңарга тиийэбин хэп. Уонаңарга Хаса да тахамар олох киһи Өссө ол быһыгар бэйэм ыттаахпын, уонна ыппын күлүдүр таххабын, уонна бүтте онон күнүм бүтэр. Личный олох өссө кэргэним оҕо мигин диэн оннук хуох билигин. Ото, конечно, уол оҕо оннук надо, оннук мин оннук тамахпын диэппин хэп. Бир надо буллаҕа дии хайдахтыгын семья терьерге. Ону хайдахтыха судьба, судьба он көстөлүкпүн диибин миннар. Аналбын диэн. Аналбын, аха. Эн кэрэ аҥаарын хайдах буолуохтаан примерно көрөрүм буолла да? Отон любой уол оҕо кэргэнин ийэтигэр маарыҥнатар дииллэр да. Ийэтигэр маарыҥнатар булар. Миэхэ самое главное боростой оҕус буолуохта. Боростой, бэйэтин көрүнэр, да? Он самое главное поддержкалыыр. Самое главное качество. Ага. Бэйбэни Бэйбэни поддержкалаан, өйөөн диххэп. Оны боростуйт. Сонды оны бітті Эзи тоққун кулаймыз кипи тоққун. Так, чай бүтін бе. Манна мүөт уже По вкусу эми кутабыт ахар элбэх кутабыт сатыгын сладкай болар да. Сахар элбэх. Ага. Апельсин бутун эми аңарын кутуха. Кыратык амтан эрэ биэрэх. Ага, кыратык амтан эрэ биэрэх да. Наһын тириһинэ чай буолан эрэр дьаһаныбын. Кырдьык күндү көрөөччүлэр тускута туһанан бу физалис, апельсин эми бэйэтэ туспа амтан витамин бөҕөлөх баайдьа. Ага, он ложка Так, соответственно, любой чай курдук маннык тура түһүөхтээх эмиэ. Туох баар амтанын тугун уутугар биэрэр. Оны мүөтүн кыратык хойутун кутабыт Ага, мүөтүн кыратык хойуту кутуохха. Блин, бастаан бэйэтин основной амтанын бердим. Он уже хорох чайдар кыртык кислайын буолалар да. Оны кислай хорох төрөбүлээбэттэр. Ол иһин кыртык мүөт. Мүөт бэйэтэ эмиэ билэргэ курдук туһалаах. Витамин бөҕөтө. Витамин бөҕөтө, аха. Ча, мииммитин ыраадахха. Топ буолла. Ча, мииммит бэлэм буолла. Александр билин кутаммыт амсайыахпыт. Фу, уже балык. Сип-сибиһи. Балык ата кэллэ. Так, мен пока салат кутом. Кырдьык чахчы даҕаны олох минньигэс миин көстүүтэ даҕаны уну түргэн эбит дии. Олох түргэн. Киһи үксү сылдьан холобур бэлэм ыраастаммыт хаайыыстаах буоллаххытына маннык буһаран амсайыахха эбит дии. Дьонун күндүлүөххэ сөп. Сөп. Маннык буолла. Наһалааппытын амсайыахха дии. Салат. Так, проба кырагына лыха, да? Оннук. Сэр курдук. Бу уже бэйэтэ белковай былайбат да. Ага. Хымыттаах. Хымыттаах, балыктаах самый основной. Оны табилин соуһун амсайан көрөппүт. Бэр амсайыкка. Суоҕу кырдьык ураты не спаямтаннаахтыы. Балык сэрдэ. Тугу-тугу хайдах куппуккун хурнаналарым дуу? В дальнейшем бэйэм баарылан баран бэйэм ааппар көһөрөн биһим диэн. Оннуга кэннигиле. Туһанаҕым ба. Но hem bir маннык буһарааһын иһин опыт хайаан буллаа Отун иһиттен лаһан булur Оннуга. Балык күнэ олох күдүк чахчы наһаа минньигэс. Хадыр сливочный амтаннаах. Балык бэйэтэ амтанар буолда. Ухата бул. Арыы патах курдук Ухата булду тихэ. Онно. Туһа тумата олох. Наһаа бэттээхэ табыллыбыт кырдьык. Александр бу кырдьык сымнаҕас наһаа минньигэс балык дии дьарха. Ону буолана бу маннык балык төһө хантан булуохпун сөбүй? Холор биһиэх манна куоракка оһох баалаахпыт. Манна куоракка олох аҕай иһэргэ атланар диэх хэп. Отон аҕыйах бай киһи билэр бу балыгы вообще. Хэп. Хоту хоту дойдуларга бааллар бу балыктар. Ол иһин киһи маннык магазиҥҥа интидаххана хаар үстүтэхтэринэ билбэххин. Ол намсайбап буллаан блин барта атын балыктар чыыр деген диэби курдук билэр ааккынлаан. Ол иһин соответственно биллибэххэ хаалар бу балык. Тулуханы киҥник атламмат. Аа, ол иһин киҥник атламмат. Спрога, от спрога кыра диххэр. Основном хоту дойдуга бааллар. Хоту улууска төрүүр эмиэ биир хаамай туга була. Но хоту хоту дойдуга балыга этэ туох баар сибиһи бартоннаһытта айылҕата. Ол иһин бу эппитим курдук биллибэт балык. Оны мен бу и программаҕытыгар кэлэн бу астаатым. Хаамый минньигэс күндү индигир балыгын диэххэ. Оннуга, дьэ. От иһи санаатыгар хайдах табылынна бу шеф-повартан комплиментылар эми унаргылахан буллар. Оту кыжык бу редкэ балык була дьэ. Күн аайы маннык астанар аһылык буолбатах. Ону аҕалбыт кэрэми махтанабыт. Шүй, минньигэс баай. Умнаҕас, онно кырдьык түргэн. Дьэ. Түргэнник астаатыбыт Уонна то көрөөччүлэргэр баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Хам улахан баҕа санаам, конечно, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, то здоровье биһиэхэ блин самый важный. Блин, тем более тымныылар кэллилэр. Сылаастык таҥнан, дьоллоох буолун. Кырдьык апельсин амтана баар эбит. Мүөттээх. Маны айах көрөр туттаххына туох бар ингредиент амтан чувствуйдугун. Отон бу Сыявай. Моонньоҕон хэбидда баар эбит. Бу бастаан сандаххына соответственно апельсин амтана кэлэр, онтон мүөткө көһөр. Хатар кэмпиэт амтана. Ага. Ити физалис эмиэ бээтин туспа амтан биэрэр. Минньигэс баажай буолбут. Александр кырдьык бүгүн кэлэн маннык минньигэс ааһа көрдөрөн дьоҥҥор-сэргэҕэр кэпсээбиккэр улахан махтал. Аспыт наһаа табыллынна. Чайбыт даҕаны олох киһи дьон туһана диэн эрэнэбин. Маннык кыратык балыгын да уларытыахха хапла. Холобур, маннык астыырга диэ, түргэнник туттарга диэри курдук. Уонна аны этэн туран күндү доҕоттор манан бүгүҥҥү эфирбит түмүктэнэр. Аныскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Уонна Минньигэстик аһаан.